Tus pem no kuj yog txiv Lwm tus na, Lwm Xyooj tus na, tus daj tus no nyuam qhuav yuav los na. Tus no kuj yog tus tub hlob tus kiag xwb thiab. Hnub no vim peb ua tshoob mas ces cov txiv sawv daws peb leeg tuaj no peb thiaj li muab txiav txim siab muab lawv plaub tug nyuj no coj los tso nrau. Kuv leej yog muab nkawd ob tug tub coj los tso nrau thaub ob tug nkaus ib yam nkaus xwb na. Xav tias yuav tsum nrau xwb na, xav tias yuav tsum nrau xwb xwb no na khub no na. Nyob kom ze zog mas, nyob kom ze mas, nyob kom ze mas. Nrau lawm na, tus Npaum Thoo kuj nrau raug thaub tus na, nrau raug thaub tus nqa li ntawd na.